Mpeyna Ravguangc ta daina thuanc ku e. Aniu tuang RBCC tw bammei hei mpeyna kha aniu thay khang ni nai. Khatni RBCC tuang kaba hei aniu thay suina thay bam khang ni, kazaeng thu aniu tii pat lana, huayney lana bam bammei tuang the RBCC twmei hei. RBCC hei naimei zaeng khou rui nang ai asei aniu kumna guang dungc kariu tuang e. RBCC maek bam khwan ni tei thei aniu kumna ni dungc kariu ngam mak ge. Asei dungc kariumei na ra makmei churches guay hei kara karana sw bammei tei thei aniu heikumna ni phuamling khat khou rui phuamling khat khou tatlou khang kungc si de. Aram Tarungmei rui na, aram Guigayluang khou tat pat rap khang kage nai nin tuang ra mak ge. RBCC or kumna kathei ram baih baihmei tuang sw bam khwan ni tei thei zay kariuloumei tuang puatna hei aniu mpeyna nthukmei tuang taanv swna bam bammei tuang e, RNBA, RBCC. Nruangmei ta na ra makmei, aniu gaengzaengmei tuang zaat guay ta sini kumna zay kariulouna bam bammei tuang e. Asei hei tanthaymei, tanthay makmei lat maek khe. RBCC twna nai bammei hei rui na aniu Bibles, hymn book, Sunday school tuang tabui bui taw patna bam bammei guay asei sin kariu nuhna sinna bam bammei hei kariumei tuang akhat nailou tina re. Ganv khat rui na Bible liang patlou, ganv church akhat hei syan dui nai e tu e na Bible liang pat ngammei tuang puat ra mak ge. Liang pat ngam liang bam sini, nang ramhmei tuang Bible, aramhmei tuang Bible tw kani de. Lu book kiu la, lak lak kaina print sw pat bam nuh e, nang khang syan mak ge tw tuang ra mak ge. But if no one is there to sing our hymn book, what is there for us? Aniu hei Bible hei lak lak kaina print sw bam khwan sini paloumei mak ge twna tho. Tu kum nina, heikumhmei tuang kariumei tuang phuam hei aniu RBCC hei swna bam bammei tuang e. RBCC naimei zaeng khou rui na liang thangc thow bam cho, nruang thangc bam thow bam cho twmei hei aniu kumna thayna bam bammei tuang e. Heikumna aniu mission taanc patmeipu, aniu RBCC hei nai dana aniu taanc pat ngam ma, taanc patmei tuang taanv azuh nai the. Kara karana tarou tu the, ta ngam ni tuang ra mak ge. Syan dui nai bam nuh de, resources nai bam nuh de. Tiki kara karana solo tat tho twmei ganv khou ta ngam mak ge. Latlu patmei ganv khou thow rui ding khalou ni. Aniu tuang syanna rui na kandihmei ta, lungcsi lungcraumei ta, kumna thei mission field guay, aniu rana rui sw ngam ne twmei tuang la, sw ngammei tuang nai ta aniu khang sung lungcgaymei phuamling azuh nai tuang de kandih kha. Kaniw nganvna sw ngam mak ge kaniw ra rana tho. Tiki aniu guang kariuna bam bam twna, ganv khat suan kei sini, ganv khat rui na tanmeilou dat tw twna mission hei ni sustain sw bammei tuang the. Arana sw lana, ngam mak khe twna ai ganv keylou rap tu thi tho. Aramhmei rana rui na swlouna, aramhmei ngam mak khe twna sw kei kani the tho. Aniu tuang mission hei kumna sustain sw ngam mak nga taanc puni the. Tiki aniu kariumei hei rui na, tingmik khat khou thu ganv khat ni nsuan keymei tingmik nai, ganv khat tanc pat datmei tingmik ni nai tu the. Nsuan keymei tingmik khou tei, tanmeimei nunc rui na guang kariulou dat, kumna khat khat ta boudu kariu lana tat bam twna, asei RBCC twna nai bammei sustain sw tuang e. Nang rana tuang, arana tuang resources khou rui na lung ni tu the tho. Kaganv khat khang thu lung ngam e tiki tho. Aniu hei pumh gay tan tan ni tuang ra mak ge, syan dui nai tan tan ni tuang ra mak ge, position khou bam tan tan ni tuang ra mak ge. Akhat kei the akhat ku dat, akhat rav kei the akhat ku, akhat kumei ganv khou tei, meic guayna kumna kapuang karilou twna, asei aniu tuang society hei sustain swna bam bammei tuang the. Mi tuang taanv duan khou hei RBCC hei kumna thay mak khwan sini kumna taanna bam bammei tuang e. Mi tuang khou aniu syan dui mpeyna nting e. Heikumna bammei ganv khou kai hei kasiamhlou the. Kasiamh thau ngam mak nga bam bammei luang khou aniu RBCC tuang unit khat the Centre Church twmei hei. Centre Church naimei ram gay twmei hei theikum tei, aniu, asei aniu meic guayna ta zay guang kariulouna fellowship tii bammei hei RBCC tuang gay Centre Church naimei, RBCC tang khamei twmei kiu hei khat the. Daic liangmei the mi hei, meic guayna ta zay guang kariulouna, huayney kariulouna, tii bam kariulouna bam bammei hei RBCC tuang tapmei daic liangmei the. Meic ru khou tei aniu Centre Church naimei ram gay twmei kiu thei kum tei aniu RBCC tuang headquarter hei tingkum kabiu daw the, kasiamh guangmei hei. Asei nganvna kasiamh luai ngam mak bam khou hei aniu Centre Church mei guay ra aniu tuang thouc ding e twna ngakna, syan kang ngakna lou timei zaeng khou ruina asei hei almost luai ni kumna bam bammei tuang the. Asei kum kiu, thei kum khang suang swsuimei na ngak darap tu tha, luai the. Lasa dat khang mak khe. Heikum ni heikum puni de twna ni pastor ruina salou e. Mi hei kailuaimei ta la nimei tuang puat ram mak ge. Kailuaimei ta na ta tuang ram mak ge tiki thu, mei hei aniu tuang centre kariumei tuang bam akhat the. Kariumei tuang bam hei ram pruat ruat lana bam bam pi ganv khou, tukumna taanv taanc pat dat ngam ni cho? Kai swluai mak ngalou bammei hei it is a symbolic swmei tuang. O, RBCC mei nunc nangniw taanc thau lana taanc ngam makmei twmei hei nangniw tuang za lam pa thini twmei tuang meic guayna khou taung chung khou ding twmei thu, kakunmei thang ni ding e ti gay ni tuang. Taung la khou kai swluai ngam mak nga ding bam twmei thu, meic guayna zauc de the, ai office khou dungc bammei zauc na ram khe. Heikumhmei tuang naimei zaeng khou ruina ravkai nunc ta thukmei swna, Tamenglong town khou bam bammei ravkai nunc ta theikum tei kumna taanc tho twna kaniw ni lak kabiu daw hei kumna tiilou, aniu tuang tini kumna lou twmei ganv khou, asei hei plaster sw lana finishing guang nuhmei tuang luan khou May khou thu luai khang twna kumna bam bammei tuang e. RBCC twmei hei ramh sw pat mak kum e tiki thu, under mei tuang asei chung rim rim bammei tuang bangc khou current tat bammei kumna, tat bammei tuang akhat nai bammei hei RBCC tuang role ni hei kumna nai bam e twmei tei kumna meic gayna khou saloumei tuang the. Asei hei RBCC mei tuang Centre Church khou nangniw tuang churches baih baihmei nai kan de kummei sw tiki, guanglouna, kariulouna bam bammei hei ravkai guangmei na ram ge mi hei aniu kariumei tuang akhat, mei tuang pumtan tinailoumei tuang e, nang asei guangloumei hei ruina. Pari nking khang guang bam nuh de twna thu aniu kakhan bam nuh de tiki, nang ai asei mei tuang bam khou guang kariulouna bam bammei hei aniu RBCC khang thu pumtan e twmei tei ni meic guayna guanglou bammei guayna ta kumna saloumei tuang the. Aniu tuang tingkum tuang swna asei kum hei family tei hei kasiamhlou e tu tha, aniu tuang phuamling hei daic thau puni de twmei khou hei, asei hei ravkai daic pat mak nga, ravkai hei growth, church growth tuang rana seminar tabui bui sw bam ngam e kummei sw tiki, asei phamei lungc khou aniu ravkai nunc hei tabui swna suang pa ngam mak nga kum mak ge the, ravkai nunc hei tabui zaeng khou rui cho, bumaengh tuang khou tabui bui khou hei nthei maina bam bammei hei twmei hei chakpui ganv khou, o, church sw khou tu the thu member nunc ta kasiamh ni twna di ke twmei tuang luan hei aniu leaders nunc khou patmei zaeng khou ruina, asei kum thu aniu church gay khou tu the tha, church khou program, building focus swmei khang suang thu, thukmei swna family nunc, nang tuang phuamling khou ku bammei family nunc ta tei kasiamh chui ti tha, nang lung gay khang mak ge twmei tuang lat hei sa ta ra kho twmei hei aniu tuang journal calendar khou ni hylou kan tuang the. Kaikhunc hei tii tanlou e thei, phuamling thu tan puni de twmei tuang lat bam hei aniu sa ta khang the. Twmei tuang lat bam khou aniu sana ta bammei tuang e. Aniu asei hei church tw bammei hei nang ai nai twna church nai bam tuang e. Nang ai lwmmei pumc akhat nai bam twna, ravkai gay kham bam sini nang ai guang ti mak ge tu tha, mei hei church twna kaw ni tuang the. Aniu hei ravkai tidai thau khang twmei tuang luan khou zauc gut dumeina zauc gut khou hei cell tuang analogy dei kumna la ni tuang the. Aniu pumc khou cell twna nai bammei hei, cell tw bammei hei ruina living organism khang thu, mpeyna kha cell hei ruina aniu khang energy tiiloumei, cell hei ruina tidai thaumei, doctor nunc guay tei nangniw tuang hu khou ai camp gut tuang hu ramh mak ge tiki, asei pary ra panthina twna study swloumei luang khou sa bam tuang ni, science la bammei nunc guay ta, hei pu pastor hei sa suai maimei tuang ni nai puni twmei zaeng rui sa bam rey tuang e nangniw khou. Cell twmei hei aniw rui thayloumei lungc khou tho, pastor nunc rui thukmei swna, pum khou tidai thaumei, pum titan bammei ha, energy tinai bammei, mi kaguay hei cell khou rui. Cell hei thei kai kan, cell hei nsuan kai kan e tw the tho. Aniu khou, aniu pum hei nsuan kaimei tuang. Mei tuang cell ti hei nthuk liangmei swna cancer tuang lena, apou Doctor Zen ni bam bam the, kamei nking suina nking bam e. Cancer hei tabui zaeng khou rui aniu serious la diang tuang. Baihbaihmei tuang ni serious la nuh de, nguay la bam nuh de tiki. Why we take extra serious on this cancer? Where this cancer came from or come from? Cancer twmei hei kapaeng khang rui guangmei tuang puat ramh mak ge. Kalung khou rui panmei puat de. Atuang study lungc khou tho. Cancer hei aniu khou rui patmei tuang de. Latliammei cell rui twna sa e, mansei nsaek rui samei hei. Simei tuang cell, control bang khou bam makmei cell. Cancer tuang cell hei tabui sw bo tu thei, karana simei na ramh mak nga, baihmei guay ta ni sw kasihlou ngam tuang. Cancer hei pam pat the, pam pat the twna sa bammei ta. It destroy other good cells also, healthy cells. Baihmei tuang leina sei diabetes ram tis guay hei ni serious swmei de. Tiki thu diabetes khat rui diabetes ta khat athung bammei tuang thu chu chumei ge tiki. Cancer tuang thu first stage, second stage, third stage, fourth stage, last stage. Tabui zaeng khou rui na stage theilayna aniu seriousness la bam tu. Because it destroy the body. Mei cancer cell hei gay cell thu cell the tiki, mei cell hei rui na baihmei nunc guay tei hei sw kasihna, karam sw kasi kiu sini kamei bammei bam khou tei na sw kasi mak nga. U thang kamei kamlou gay gaymei bam khou kam lana cell gaymei thu kamei sw nimei lang tei khat ta kahi tow tei growth sw ta ne, dai pat ta ne tiki, cancer tuang thu kahiloumei, kahilou lam makmei lat mak. Free khou spread sw ta timei zaeng khou rui na cancer ti hei zauc sit mak tu nuh mak tu. Hei zaeng khou rui na cancer hei gaymei tuang cell azuh ta swluaimei zaeng khou rui na aniu cancer tei serious swna la tuang e. Asei nang ai hei cell kum tuang the. Aniu tuang phuamling ha, phuamling hei kaikhunc nunc ha, members nunc hei cell kum tuang e. Mei tuang cell nunc hei rui na healthy sw bam pi ganv khou, gay bam pi ganv khou, aniu tuang phuamling hei ringcthau puni the, gay thau puni the. Structure naina bam bam puni the. Tiki aniu tuang phuamling nunc hei, aniu family nunc hei cancer kumna latliammei kumna thei, piu nuh makmei cell, ganv khat ta simei khou kumna zay kei kariumei tuang, heikumhmei tuang family, kumhmei tuang members sw thau pi ganv khou, aniu khang mpeyna issue nai puni the. Kum thena ravkai gay khou tu thei thu, member sei gay tei tha. Asei ravkai sina bam, ravkai hei program rui na, building rui na, nang ta ata kasiam puni twmei tuang lat khat si mak e. Pastor kamei tingkum kanei chap cha chap chana aniu khou sa kei tang the. Kum sini sa kanei de. Tabui zaeng rui asei aniu, asei ai nangniw khou kumna sa tina re. Aniu tuang pastor sa tina re. Ravkai asei 214 nai bammei kaguay ha, ganvsaekc thu pastor tingkum 50 kau tangmei si nai the. Tingkum 40 kau tangmei nai the. Hei tingkum 40 kau tangmei ram khou tei latpiu hak bam bo. Cancer kumhmei nai bam mei de. pastor tuang pary na rui, program na rui, events na rui, mei tei ravkai gay khang ram. Nang ai rui gay pat pu thangc ruina, pastor tuang lat piu pat pu thangc ruina, pastor ruina direction tiiloumei, deacon nunc ruina zayloumei khou tei tat thau pu gang khou ruina, the church has to grow. Not just all these things around. Kakhat bam tuang e, aniu khou LED ni lou da khou twna. Sai oja ta sa bam tuang e, mei na thu zingmei ding e twna. Hei kiu lou tini. Piu rap lage twmei nunc kiu thu LED dalou bam tini piu ram tuang mak. Heikumhmei tuang, the growth of the church depends on the believers, on the families. Nang ai crucial role play be ta tuang e. Ravkai gay thau khou tu the thu, nang kai kaikhunc, ai, nang hei, nthuk liangmei, mei tuang level khou tei nthuk liangmei akhat sw the. Ai rui gay mak ta kha lana, ai rui tiipat mak ta kha lana, ai rui na kahaw nchumhmei khou ding mak ta kha lana, nchumhmei khou ding ni dei, tiipat ni dei, kum ni dei tw bam tina thu, aniu mei tuang church tuang growth thu khatsi nai ni dam e. When the believers start acting and living out what you have believed, then the growth will happen. Aniu, ravkai asei dei thau khou twmei hei, aniu khou rui, members nunc ruina dei thau e tu tha, ravkai thu, ravkai tw bammei kiu, kumna aniu kariumei hei kumna dei thau puni the. Ravkai tuang luan khou hei, arana, asei ai nsuan kai mak gang khou, arana kai ni tuang ram mak ge. Ai ryanra kai mak gang, akai kaikhunc ta zay kai e. Akai kaikhunc ryanra mak gang khou, atuang phuamling ta zay kai e. Atuang phuamling ryanra mak gang khou, kailuang ta zay kai e. Ntau hei RBCC tuang phuamling nunc khou pat bam tuang the hei la. Kaikhunc khou nungai makmei tei, phuamling khou pat the, phuamling khou nungai makmei tei, nammei ta zay guang the. Chain hei kumna guang tuang e. Ravkai khou rui na si kai tuang ram e, aniu khou rui si ngakmei tuang. Leina hei aniu khou rui na ngakmei tuang the. Hei thang rui na si kaimei tuang tei thu gay e. Aniu khou rui kumei tuang the twmei tei, aniu tuang observation khou thu pat the. Ai gay bam, nang gay bam, ravkai si. What is this? Tabui thangc suai tina. Nang ni gay de tu, ai ni gay de tu, nang ni nthui de tu, ai ni nthui de tu. Kum sa tiki ravkai nthui mak bammei hei, from where? Ravkai dai thau mak bammei hei tabui thangc rui? Twmei tuang lat hei aniu question hei pat the. Kum thena, aniu tuang kaikhunc ha, swsui khang nai the twmei. Asei hei, mei RBCC, aniu tuang Central Church khou kaina sa bammei tuang pary ha, secretary guay rui na ravkai phey neina ruhna padeih khou, ra ta khou twmei pary the. Aniu khou heikum de ke, heikum de ke, aniu khou thu kum bam de ke, asei thu aniu hei thu, meic guayna guang kariuna sw bammei ravkai de ke twna ni sa nuh de. Tiki thu, you are member of a church. Church akhat tuang member swna thu nang ni guang tuang de the. If not, this Central Church Imphal. Kum thena asei hei aniu khou foundation hei gaymei. Nang tuang ai asei apumh gay bammei, akai kaikhunc khang ni gay the. Aniu tuang family ravchap tana gay bammei hei, aniu phuamlingmei khang ni gay the, pastor ni neihla the, deacon nunc ni neihla the. Tiki nang kai kaikhunc khou, akai kaikhunc khou, ryanrapui ganv khou, ravkai khang ni kalung gay tuang di the, pastor ni kalung gay tuang di the. Heikumhmei tuang phuamling kanei, aniu tuang family tuang dynamics hei kumna nai bam the twmei. Foundation ha, takumh nina kummei ta tho. Aniu tuang family hei gay khou tu the foundation ka, hei, asei hei point kathumh mak kha kumna salou ni tuang the. The foundation, the covenant love, mutual submission twmei hei, kaikhunc khou nai rey liang nina de twmei hei. Kala alu ruina Bible palou kamei khou ta. Ephesians 5:21 kanei 3:17 tei kumna lou kariu tuang the. Submit to one another out of reverence for Christ. Mei tei 5:21, 3:17 khou rui, rooted and established in love. Khat khat ta submit, submit to one another twna submission hei aniu khou Bible khou tuang principle swna kaikhunc khou, khat khat khang, khat khat khou tii karimei hei, or humble sw karimei hei, niamh key karimei hei, the most important part of the family. Aniu hei kapu ruina strict sw rap twna, kapui ruina strict sw rap twna, twmei tuang kaikhunc tei kaikhunc tan e twna sa mak ge. Kaikhunc ramh guayna, mei guayna hei guang kariu lana, khat le khat ta paan kariu lana, kapui rui ni, kapu rui ni, kanac nunc guay rui ni kariuna bam bammei kaikhunc ta tei, connection naina bam bammei kaikhunc ta tei, we call that family a strong family. Parents listen to their children. Children listen to their parents. Puipu rui ni nac nunc ta listen sw. Nac nunc rui ni puipu ta listen sw. Heikum bammei kaikhunc ta thu, ramh kanna rui si thui key dat ngam makmei tuang. That's very strong foundation twna salou ni heikumhmei kaikhunc ta. Aniu church hei, ai asei luan hei, tiang ling ra ra tuang. Hi chi monolith ha. Monolith ling sui the. Ching ku tiki ni. Minister pu rui sini. Monolith ling duang tamei bam kai si nai the. Wo rap khou, zauc rap khou, sa ma rap the, bang kadai rap ma, nangniw thang tei thui thu ai thang sw pan the twmei za he. Sw thay mak ge ke thu howlou ni rap bi tuang ni. Hei khou lesson akhat nai. Centre, aniu headquarter khou tiang kanei ling thau tuang, education tuang khat. TBC mei ruina ram tii patloumei tuang, ningtowmei tuang tau khat. Mei sw bammei kiu, Tamenglong khou ni, ganv thay nunc mind swlou gaymei. Mistri nunc tuang professor na gay e, kaniw hu sw mak ge ke. Guang ra ma, heikum ni de, heikum ni de, heikum ni de. Ai ni, tam sw thay mak ge tiki, lit swna hu bam bam tuang the. Hei tiang kanei la thau nimei nunc ke. Ganv thay nunc guang ra ma, tau dang, tau dang la guang ra ma. Hui, lu kailou tu the, hei la kailou tuang the. Pou kum pala ga tiki, nang thay mak ge. Hei. Mistri guang kan di o twna, ai ni khwan khwan ra. Mistri guang ra. E pou, aniu hei tei, ai sw, aniu sw kan ni. Daihmei rana lou nuh mak ge. Nthiammei ni, sutmei ni, kaguayna kariulouna kumna. Tap, tap, tap ma sw bo thang ruina tip, tip tuang de, twlou ra. Alung zu the. Ganv thay nunc tuang principle ni laimei ram ge. Kadang dai daihmei tiilou tu tip ni tu tuang e. Mistri pu rui samei thu, daihmei loumei bam mi nai puni, thiammei loumei bam ni nai puni. Kaguayna lou kariu lana kasap kalap kaguay tei, thin tiat twna cement zauc ra ra khou kak tuang de, twna salou ra. Si, mistri rui sa samei tei sw tho, tram ni, tak kan the ni kei ne. Kaikhunc ni kumhmei zay twna kumna ning e. Kapuna rui sw nuhmei tuang puat ra makmei, kapuina rui sw nuhmei tuang puat ra. Na nunc, kaguayna kariu lana swmei. Syandui tuang lam mak khou ra mak ge sei sa bammei ha. Kapui rui ntaanv tei kapu rui ni, kaikhunc khou, kaikhunc tuang integrity tei ngaeklou lana, tabui swlouna, kapui ta support tii bammei ta, that is his contribution. Na nunc guay ni puipu lat piumei ta, chabuan guay, nangpui nangpu lat, kaikhunhmei lat piu bammei ta, that is your contribution. Syan kadang kadang la guang bam mak sini. Now guay rui na, pu nunc rui kiu laguanglou e tha, now guay rui na manage sw lana, tamzan suina tamzan, that is your contribution. Mei tei submission sa bammei kiu, meic guayna rui contribute sw ni de twna sa bammei kiu. Heikumhmei tuang foundation khou ta, kaguayna kariu twna, asei thu aniu hei ganvsaekc, chabuan ganvsaekc rui na, kakai khou rui na, nala riat ta kamei nai. Pu ganvsaekc rui na kakai khou rui nala riat ta kamei nai. Pui ganvsaekc rui na marup tu Nala riat ta kamei nai. Kaikhunc khou thu chungclou zat mak khe. Riat tatmei phaan. Na nunc rui ni riak guang tho, pui rui ni riak guang tho, pu rui ni riak guang tho tw the, nang kai kaikhunc khou chungclou nuhmei tuang, swmei kai kaikhunc tei thu adih kam gay ni cho. Mi hei submission to one another. Niamh kai lana khat khat le twna. Ravguangc rui ni hei tuang luan khou tei damclou tuang de. Meic guayna contribution naimei tuang kaikhunc hei, kaikhunc gay e tw tuang e. Puna rui kasiamh ngammei tuang, puina rui kasiamh ngammei tuang, na nunc na rui kasiamh ngammei tuang puat rap mak ge kaikhunc kasiamhmei hei. The foundation rooted in love. Ravguangc khou nzianloumei khou, Ravguangc tuang nzianloumei khou tei ding lana kasiamh thaumei kaikhunc ta. Philippians khou bam bam khou, Philippians tuang pary hei, zanc nang tabui nunc rui rata ni tha twna thu ganv sa sa e. Kathan kathan nai de twmei la di da. Tingkum pungu kailoumei tuang kai nganv nai di e khou ha. Radio tuang program, Cebu Radio twna nai. Zingbangc kai kan e tei di tha. Advertisement samei phaan. The family prays together, stays together. Kaikhunc kalum kariumei kaikhunc tei, kaniw bam kariu tan tan e twmei hei radio tuang advertisement the. Aniu asei ni, meic guayna kalum kariuna bam bam kariumei tuang kaikhunc ta, mei tei foundation daic liangmei the. Kaikhunc khatna khou gang khatna rui lead swmei tuang kaikhunc ramh makmei. Meic guayna, naimei ni, maekmei ni, katuang talan guangmei, maekmeipu ni contribution nu de. Kathiak kathiak khou gang khatna rui guang pu the ke twna, gang khat ta lou kei bammei, ai rui na phungc guang tuang de, ai rui phungc guang tuang de twmei zat tei ramh makmei. Ai rui contribute sw, nang rui contribute sw, kaikhunc ta tei kumna. Mei tei foundation. Kaneimei khou, intentional discipleship. Foundation tei covenantal love, covenant love, mutual submission khou rui na, aniu kaikhunc ni kakhou khou ta tuang e. Kaneimei khou, intentional discipleship. Mi hei Deuteronomy 6 tuang 6 khou rui 7, kariak latdanv kaluaimei 6 tuang 6 khou rui 7. Mi khou saloumei tuang lat tei, Ravguangc tuang lat hei, asei nangniw khou tiiloumei hei nangniw lung khou lou tan tan bam o, nangniw nac nunc ta tei tina rimlou o, mei tuang lat bam tei kai khou puni, chaeng khou puni, tat bam khou sa tan talou o twmei hei. Mi hei aniu kaikhunc khou rui na discipleship hei kahow nin de tw tuang de, ravkai khou tuang pastor khang a kha galou nuh makmei tuang puat re mi hei. Aniu hei rav kalummei khou bam pu, tabui bam khou pu, aniu hei mphut thum phut mai the. Ai ni kumhmei tuang panty khou laa tow e. Kalum ra khou tu kai rap, family worship nai thu nai tan tan e. Kaikhunc asaekc thu, family worship khou na de hei mphut nuh mai. Mphut, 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 mphut rap. Kalum ra khou ni twmei ganv khou tabui tuang kalum dan ding the na. Kapu rui na kapui ta nang heikum, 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 heikum sa but sam bailou rap. Kalum ra khou. Tabui tuang kalum pat dat khang nai ding the na sa. Kham khou thu aniu lung khat chwn khatna swna sa dat di ni ta. Tabui lung khat chwn khatna. Tamenglong khou seiluan hei recent story de. Kaikhunc hei kalummei tu thei. Mphutmei za hei gaymei mei twmei thu. Mphut ni mphut ni de. Mphut saengmeilou timei za e. Thau ding plup ra ma. Meic gayna phaan ai kalumlou pun the, trap. Bible paanna bam bammei ganv thay pu kiu, dungc kei khang ni rap mak. Kaheipu karo, meic gayna kalumlou pun the twna thau ding ra ma, kabaanc sung ra ma, kalum thau ra twmei thu. Tangui khou ni, tangui lak khou ni, kumna, amelou ra makmei thun zu phut ta kan si. Ganvsaekc ka thu, kalum khou twmei ganv khou ta. Aniu, kalum nimei tuang chwn patna aniu kalum chammei ganv nai. Asei hei, heikumhmei khang kalum khou si twmei ganv khou, mikdui kaina meic guayna chwn thau kaguayna aniu khwan patna kalum zu zuna kalum e. Tiki thu, kalum gay nimei luan tei sharing sw tuan dat lana, bam ra khou thu, kalum khou tu khou thu zip ni si. Ai sini taw taw ding o. Sharing sw sakmei bam khou dungclou tha. Kalum ra khou tu khou, zip kai nimei hu khou, nap kuak khang sini kalum zian za za ni. Lung gut mak rap tuang. Rav nchammei tuang luan khou ha, lung gut dat taanv the aniu ha. Ram suaimei akhat thu nai the. Nchammei thiak khou rui ni, laalou nimei nunc rui na suai tu ni. Aniu khou hei laa gay khang, asei heikumhmei khang kalum khou twmei ganv khou thow cho, akai kaikhunc khou, akai gay khang kalum lak nimei, meic guayna kalum ho hona kalum nuh de. Tiki thu, aniu hei, aniu tuang training tiimei thiak ha, rambaihmei khou tii dat mak nga, hei khou rana tii the. Asei luan na hei, napui akhat rui na send off sw ta ni khou saloumei tuang lat bam nai. Apui rui na aniu ta mphut lu zan mak ge twna sa e. Meic hu khou nang aniu ta sa phey pheyna sa zay mak ge tiki, karam phutlou hei, karam chamlou hei, kalummei khou rui na chamlou e twna sa pu e. Tu la, last week tina di hei tuang lat ai chumei, kapui rui na kalum bammei ganv khou tei, anapui khang nang thay nuhmei tuang luan hei nang rui nchamlou o twna, kapui tuang ravsuai tei kamei chu tuang si, suai bam timei thu, apui hei ata sa ni lana the. Apui hei ai kalaihmei ta la ni lana the. Ravguangc khou mpouh bam the twmei thayna mi tei kalai ta kan e. Heikumhmei tuang aniu tei hei nchamlou o twmei hei naimei tuang the. Family khou discipleship twmei hei, ai rui na sa bammei, ai thu mphut ni ding the, mphutmei thu chulou mak khe. Meic guayna kalum nimei ganv tei sw tuan ri rana khat khat ta kumna sw the. Heikumhmei za hei thu aniu swlak nina the. Rav kalummei ganv khou pu, tabui ganv khou pu, nang rui sw bammei ta, ai rui sw bammei tei zauc lana thay kamei hei rui na kaniw khang gay liang e. Aniu hei sou lana, nang heikum o, heikum o, heikum o twmei khat sin sw mak khe. Ai confession akhat nai. Asai nunc hei zauh zang dat la khe twna zang bammei nunc nai tuang. Bu thumh kummei thu gay bam thu twna chu kei ti the. Ariu datmei nunc thu bungzian, bungzian tu e ata kawmei ni nzianna kaw tuang khang the. Tiki mpeyna balance kung hakna kamei ding bam tuang ni. Kazut hak tuang, mpuan thu liu ma. Mei nunc di ai how rap le, kaling Ravguangc hu khou ni de, meic rey dut dun thau e na. Ramh thu sw ngam ma. Kaniw ta hei kaniw zauc khou, hei nunc ta thu sa tanmaihlou ni ni hei na kaniw zauc khou sa ding hei na. Nangniw heikumna sw bammei thiak ha gay mak ge. Nangniw rui kumna sw bam ai rui ministry khou tat bam twna ai kadak da achai nunc de sa e. Tiki, arana ni zauc kei dat tiki, nang kiu nang chai nunc tang kumna sw bam e tiki, tabui nunc nang mikdui kei lana hei niw khang rui nang tang khung keina nang tabui nunc kalumlou thena twmei tuang question hei akhou bumaengh rui sa guang tuang, tithay guang tuang. Lungning khou kakhwan za tei hou ramh mak ge ke. Ai kaniw ta hei ning kai rap bam ganv khou, oh, why? Ai tabui zaeng khou rui na amikdui keina, ai rui na kalai kamei ta la nimei nunc khang kiu amikdui kei ngam mak tuang. Tabui zaeng khou alung puamh khang ai hei bam tuang. Tabui zaeng khou ai mphut khang hei bam tuang. Why can't I live out what I have preached to them also? Nzianmei tuang luan khou tabui sw khang twmei hei, akhou ni mi hei challenge daihmei the. Ai ni kumna lungc bam guay tuang the. Nac nunc tei hei mphut ni e. Kaikhunc khou hei, kumna sw tiki, aniu khou hei mphut bammeipu kahak ni, nang lungning kiu, kaniw kalai rap kamei ta nang laa ni tuang ni, kumna nga kaniw ta kiu nang nzian chakna swmei tuang nai de cho twmei hei akhou question guang the. I am trying to answer that. Ai ni mi tei daw khang twna karam ma bam bammei tuang e, huayneina bam bammei tuang e. Aniu tuang kaikhunc khou intentional discipleship hei kaikhunc khou rui nai ni ni ta the. Kham khou, the roof, the radical grace. Aniu khou tabui bui tuang puanzing rui aniu tuang kaikhunc ta kanuk bang khwan sini, nang kai kaikhunc khou khat khat ta nzianmei rui na padik makmei tu the. Ramh khatna rui sini aniu sw ngam mak ge. Aniu tuang kaikhunc hei mpeyna ni nsuan ni nsuan e. Ai atu akai tuang kaikhunc ni nsuan ning e. Asei ai nangniw khou sana bam bammei kummei, sa patlak nina diki twna sa bammei nu azuh nai. Atuang kaikhunc khou ai simei guay ha, ai meic rammei khou ra khang alungning katinna guang kau dauhna hu sw bam mak ge tiki, akai ni kum rama, achai ni kum rama, akaipu ni kum rama, akaipui ni kum rama twmei hei, aniu tu meic gay meic rammei khou public expose sw rap rap tuang. Mi hei nzianmei thu ravmei twna the. Akai kumna nang kai tuang vulnerability tuang area nang kai khou simei guay tei meic rammei rui na bourak guang ganlou nuhmei tuang thiak khou rana aniu laaloumei tuang ganv ni nai the. Nguan nzian chakna nang kai kumlou tio, kumlou tio twmei ni nai pan de tiki, akai napu hei, latliam rama, kum rama, kum rama. Nzian chakmei ra, ryanra khou ning e, kalum khou twna ni sa pung e tiki, nganv sa tu kum mak khe. Latliammei tu kakhanlou rap tio. Nangniw rui kadan bam rap tina da. Patlou tiu. Kakan tiu, patlou tiu twmei za kang kummei ni. Akaipu mak kum ma, akaipu mak kum ma, akai. Nsuanmei tuang soft area tei aniu laalou the. Nthiammei khang thu hei kan tei guak khang the. Nang raloumei ta, maansei nunc, nang rana khang di de twna saloumei ta, nang kha khou ni nang rana khang di de twna ra ta dat thu twna salou tuang the ta. Nang kai tuang lam, nang rana, nang rana kha, nang rana kha tu, ganv phat khat da e nang rana kariu ra khou, kaisi tuang ni he ta. Kumna sa tiki, khat khat ta nzianna, khat khat ta nkamh karina, simei nkamh bam khou tu tuang e. Nang kai tuang suaimei tei, nang pammei rui nkhalou ngam mak cho? Nkhalou nimei zaeng phaan, meic rammei khou ralou khang de. Nang khou guang e ta, nang kalummei le, khat khat khou nang nzianmei tei rui na cover swlou mak ge tu tha. Aniu tuang kaikhunc hei mpeyna kha kalung the. Gay nimei phaan, meic rammei tuang newspaper sw the aniu ha. Heikumna bam bammei tuang azuh naimei tuang the. Colossian 3 tuang 13 khou the, Bear with each other and forgive one another if any of you has grievance against someone. Forgive as the Lord forgave you. James 5 tuang 16 khou the, Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. Aniu hei khat khat ta, khat khat tuang puat rit phungc karimei, khat khat ta kuak karimei twmei hei aniu kaikhunc khou gay thaumei tuang puat akhat the. Kuaklou khamei twmei hei mpeyna kungsi e. khat khat khou kuaklou khang neimei, pu nunc rui na pui nunc khou kuaklou khang nei kung tuang de. Pu nunc tuang thu, saibai ti bi za the, kagai khou, meic guayna rui na kuaklou bam ni di hei. Nui kumna kiu kumna sa bammei ta, kaling di the. Kakhan, kakhan, kakhan na. Samei thiak maeng a kiu kumna si si na. Humorous way. Pat palou tuang the hei ta. Hei khou ta rui ata kuaklou o, kum o twna nei o, tw twna si thu. Gaymei nunc ni, ai ni gaymei di cho twmei tuang lungning nai tuang the. Kiuna sw bammei tei kiuna ramh mak khe. Kaling nangniw khou meic nei bam tuang the. Twmei tei salou ni tuang the. Meicpui nunc rui na kuaklou o twna sa namei thu, kaganv kan saek lai, pari kan saek guang puni. Kumna sw tina, kumna sw kei, kumna sw kei. Ai thu kumna kakhan, kakhan. Sa kana kanangmei ta. Heikumna kakhan tinimei za hei, ai suai timei za hei. Last kha. Na nunc kiu thu, suai the twmei za hei, sa hei ni ra. Kai khou bam alingmaimei tei, alung lai hei twmei lianmei tuang di the, puipu guay ni thay la tho. Mami kuaklou tho, papa kuaklou tho twmei hei. Kung ning e na nunc kha. Sapat khangmei zak twna ni. Kum thu puipu nunc khat khat, puipu kak khou sa bammei ta how ti mak nga ni. Lailuai khang maek twna ni thu thay mak khe chabuan guay. Chabuan guay rui kapui kapu khou kuaklou o twna neimei hei. Kung thu kungmei kum the. Latpiu ra thu ta tuang the kum the thu. Latpiu bam the o, ana pu hei, kamei khuaymei kamei thay lana the. Ai kamei rui sw bammei thay the. Twmei tuang pat pung the. Akai niam ha. Akai niam hei mphutmei ganv kha. Zaucdik tu e. Kakhu ni. Ram khou pummei la sa khou ni. Pummei na ram ge kakhumei kiu thu tiki thu. Ram khou pummei khang khamlou ro khou. Mphut rap pu ganv khou kamik zaucdik ni. Katuang confession kiu ni sam ra tuang. Ni niam, nang kum dan ya, kum dam khe. Kalungning khou rui pat mak khe kamei ata reaction swna daw bam tuang the twmei ai thay the. Heikumna khou the meic lung pum ten katen. Ai ni salak lak nimei salou the. Kummei cho tiki, mei tei kakhan kai dat lana, asa ai suai ding e da. Niampui rui na ni, ai nang niam niam ta nang sa thukmei the. Kum tei thu twna. Niam, papa kala saloumei tei, lungpuam hak nga, heikumna ai nang ta kumna sa tuang di de. Kumlou tiki, phuay ni, mikdui karui. O, ai kata threaten swna mphutmei khang suang tho. Akata kuaklou o, kumlou o twmei ganv khou. Kamei rui na, papa ai kum dat pun the, kum dat pun the na, karana rui sa guang dat rui na, ai sa nimei lat ta. So forgiveness is important, but asking for forgiveness also very important again. Kuaklou o twmei, kuaklou the twmei ni akhat re tiki, kuaklou o twna neimei hei ni very important. Kaikhunc khou ha. Aniu thu, na nunc na rui na puipu khou kuaklou khou nei khang de twmei hei aniu thu gay e. Kummei sw tiki puipu nunc guay ni aniu kadak dak thu lungpuam ding e cho. Lungpuam tuan ri ralou kamei ni nai bam khang e. Kum thena, na nunc khou ni aniu sa tuan sa rilou the thu. Ai nang khou salou kamei thei alungpuam ma sa tuanlou kan the. Nang pu ta kuaklou o, nang ma ta kuaklou de twna samei ganv khou, kamik thu kinna thu tat dan tuang the. Alau nunc guay ha, laatowmei tuang akhat thu naina kumna sw puni the. Heikumhmei tuang kaikhunc kiu nai bam khwan ni the thu. Kaikhun khou naimei puat tei ravkai khou phungc guang pan the tw tuang e. Kaikhun khou gaymei, kuakloumei, nzianmei, khat khat khang liu keymei, kakai kaikhun khou nai bam khwan ni tei ta thu, tabui zaeng khou rui ravkai khou phungc guang mak nina. Kakai kaikhun thang kabauh kabauh ngan lana ravkai khou guang ding da rap twmei ganv khou, lat gaymei rana sa bam ganv khou confuse tat the. Kaikhunmei khang si confuse tat e. Apa hei, ama hei ravkai thangc bam tan tan kani ti gay ni ki ni twmei luan si pat pan the. Ana pu hei ravkai khou bam tan tan kani ti gay ni ki ni twmei, ravkai khou kiu thu bansra lau launa, guayna sw da ngam. Nchumh mak ge tu tei thu twmei la re. Kai thangc sw bammei tei le, mei bam khou sw bammei tei thu, kai thangc gay bam tina hei zaeng gay hei si aniu phuamling khou, kariumei bam khou phuamling khou meic si dat puni twmei lat thu mak khe. Akai thangc ai sw bammei thiak phuamling khou ni guang sw pan the. Heikumna nga ai rui na phuamling khou bai, akai thangc swmei bai tu e tha, aniu tuang intentional discipleship khou fail swmei khat nai the. Phuamling khou nthan pa ngam makmei tuang, akai kaikhun hei healthy swna, ai hei healthy swna bampui ganv khou, suai mak nga atuang phuamling khou mei tuang qualities guay tei ai guang a bunlou puni de twmei nai tuang the. Akai thangc kalum mak ta khang kha lana hei zaeng gay kalummei thiak thiak swmei ganv khou, it will be very difficult. It will not be sustained also. Hei zaeng gayna kalum khang swmei ganv khou, or hei zaeng gay kalum mak le kakai thangc kalum bammei kiu ni sw pu lak ge twna ning e. Hei zaeng khou rui na aniu ha asei phuamling gay khou tu e the thu, nang tuang phuamling khang, atuang phuamling khang, ai tabui tuang talou nuh bo twmei tuang lat bam ni pat puni e. Asei hei phuamling nunc rui na asei ravkai kasiamh lana, tii thok, tii thok, tii thok, pou thow kumna thow bammei azu nai the. Kalummei khou thu, nang kai thangc ai guang kalum la khang apou nai de twna tu sa dat mak khe ravkai rui na. Nang kai thangc tei guang khang nai de ke, guang kalum puni ke twna sa dat mak khe tiki, nang kai tuang tei tii mak ge ke twmei thu aniu sana kauna bam bammei phuamling azu nai tuang the. Nang kai thangc kai kalum khang pou nai de e. Nang kai tuang man, heipui bu tuang nang kai khou, aniu kai kalumlou mak ge ke twmei tuang list thu aniu sw dat tan the. Heikumhmei tuang phuamling khou dysfunctional swmei tuang kansa akhat nai bam the. Phuamling ni gay puni, kaikhun ni gay puni, aniu kaikhun nunc rui na gay bam khwan ni tu the tho twmei tei meic gayna khou sandakloumei tuang e. Aniu kaikhun khou gay bampui ganv khou, nzianna khat khat ta kuaklou karina, kuaklou khang neina kari bammei tuang kaikhun tei rui na, mei tuang kaikhun tuang values kaguay tei phuamling khou guanglou the thu, akumhna aniu phuamling hei daic thau mak nina cho twmei hei masaloumei tuang e. You are really matters to the health of the church. Ai asei, nang asei guang bammei ha, nang rana khang guangmei tuang ra mak ge, mi tuang ravkai khou ha. Nang pam nang raymei khang mei thin akhat rui na mei thin akhat ta kabih chuangloumei kumna, nang ai thu, chumna guang tuang de tw bam sini, nang rui na ganv khat khang kabih chuanglou dat zu e, ti chuanglou du e. Nang ai phuamling ta bammei hei ni important. Nang ai spiritual discipline nai bammei hei ni phuamling khang important sw e twmei hei meic guayna khou kumna saloumei tuang the.